İşsiz insannarın, angılarında yok zanaat, kolaylıkların genişletmesi, bölä hükümetin niyeti. İşverän milli agentstvosu verecek zanaatın kabletmesi için vauçerleri. Gagauziyanın işverän bakanının başı Natalya Miron nışannadı, ani milli agentstvosunun büünkü kolaylıklarını tender için kanon durgudêr. Da bölä yarışmalara katılêrlar sade o üüretmäk kurumnarı, angılar temsil ederlär sade birkaç zanaat kursalarını. Суть выдачи ваучеров заключается в том, чтобы увеличить возможности безработных людей, которые не имеют профессии, а таких большинство, которые состоят у нас на учёте, и получить ту профессию, по которой они хотели бы обучаться. То есть возможностей больше. Человек, который, допустим, получит ваучер, потому что самого механизма как такового нет, но принцип такой. Человек сможет выбрать любое учебное заведение, любую профессию по своему желанию. То есть он не будет ограничен теми предложениями, которые есть в Национальном агентстве, вот как было до сих пор. Nicä nışannadı Natalya Miron, kurum ya da kompaniya, angısında işsiz kişi üürenmää geçecek, lääzım işverän milli agentstvosunda akkreditaţiya geçsin. Механизм ещё будет отрабатываться после принятия решения парламентом. И, собственно говоря, главное условие — это будет годность по состоянию здоровья получения профессии и обязательно статус безработного. İşsiz insannara vauçerlerin vermesi için dokumentini Moldova devletin parlamentinä doorudaceklar, onun bakması hem kabletmesi için. 2021-ci yılda Moldovada 37 bin işsiz kişi sayıda bulunêr. Onnardan 66 proţent insanda yok zanaat becermeklerini, da sade 2,5 proţent istedilär zanaat kursalarını geçmää.